Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa wa intifa wa nifada wa istifadah wa rahasana masuki kitabillah wa tamasuka bi sunnati rasulih wa tawata wa tadalata ala khair ittiba amradatillah wa qulbihi wa sawabi ala hadinya likulli salah wa ila hudatin saya bisa kalian من شرف الدين النووي الشافعي وخالد النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi faslun dari kiku fasal swiji fi ahkami nafisati tata'allukin nafisati fi ahkami nafisatin ing dalam bila-bila hukume edi kira-kira hukum edi tata'allukin kan berhubungan apa nafisah kira-kira ati kelawan maca Al-Quran fis sholati ing dalam sholat. Bab yang merangkan hukum mempercantik atau memperedi yang hubungannya dengan bacaan Quran di dalam sholat. Ubalihu bangetake ingsun ikhtisoriha ing dalam ringkes ahkam, ringkes pira-pira hukum. Fa innaha mongko setune ahkam masyhuratun iku kuncara. Masyhuratun iku kuncara fi kutubil fikhi ing dalam pira-pira kitab fikih. Minha iku setengah saking ahkam annahu utawi setuhune kelakuan tajibu iku wajib apa al-qiraatu maca fis sholati ing dalam sholat al-mafrudati kang wajib kang fardhu al-mafrudati kang fardu bi ijma'il ulama kelawan sepakate ulama, kelawan kesepakatane ulama. Tumaqala nuli dawuh sinten Malik, Imam Malik, wa Syafi'i lan Imam Syafi'i, wa Ahmad lan Imam Ahmad, wa jamaahirul ulama'i lan piro-piro jumhur ulama, piro-piro akeh ulama, piro-piro jumhur ulama utawa akeh ulama. Tata'ayyan dadi fardu ain, apa qiraatul Fatihati maca Fatihah, abadan ing dalam selawase. Qala dawuh sinten Imam Abu Hanifah, wala tajibu lan ora wajib apa qiraatul Fatihati maca Fatihah fir rakaataini ing dalam rakaat al-akhiraini kang akhir kauni. Waswabu utawi kebenaran al-awwalu kang pertama faqat tadhaharat mongko teman-teman dadi pertelo
alaihi ing atase awal apa al adillatu pira-pira dalil minas sunnati saking sunnah wa yakfi lan cukup min dalika saking mengkono-mengkono awal apa qauluhu dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadisi ing dalam hadis as-sahih kang sahih la tujzi'u ora nyukupi apa salatun salat la yufra'u kang ora diwaca la yufra'u kang ora diwaca fiha ing dalam salat bi ummil Qur'ani kelawan ummul Qur'an kelawan induke Qur'an wa ajmi'u lan sepakat sinten ulama alas istihbabi qiraati surati ing atase sunahe maca surat ba'dal fatihati ing dalem sause Fatihah fi rakaatai subhi ing dalam rong rakaate salat subuh wal aulain lan rakaat awal loro min baqi sholawati saking sekerine biro-biro salat lan rakaat awal loro min baqi sholawati saking sekerine biro-biro salat waktalafulan bedani sinten ulama lan berbeda pendapat sinten ulama fistihbabiha ing dalam kesunahane qiraati surah fistihbabiha ing dalam kesunahane qiraati surah maca surat fisalisati ing dalam rakaat kaping 3 warabiati lan rakaat kaping 4 wali Syafi'i lan iku kedua Imam Syafi'i radhiyallahu anhu fiha ing dalam qiraatus surah fiha ing dalam qiraatus surah maca surat qaulani utawi pengendikan loro qaulani utawi pengendikan loro al jadidu utawi qaul jadid al jadidu utawi qaul jadid jadi utawi qaul jadid annaha iku setuhune qiraatus surah yustahabbu iku disunahake wal qadimu utawi qaul qadim qaul kang dhisik annaha iku setuhune qiraatus surah la yustahabu iku ora disunahake. Qala dawu sinten ashabuna sahabat kita. Wa idza qulna lanalikane matur sapa kita. Innaha setuhune qiraatus surah maca surat. Ustahabu iku disunahake apa qiraatus surah. Ustahabu iku disunahake apa qiraatus surah. Fala khilafa mongko ora ana perbedaan iku mujud. Mongko ora ana perbedaan iku mujud. Anahu setune kelakuan. Yustahabu iku disunahake apa ayakuna yen ta ana apa qiraatus surah. Apa ayakuna yen ta ana apa maca surat. Apa qiraatus surah. Akon iku luwih sithik. Akon iku luwih sithik minal qiraati saking maca. Minal qiraati saking maca. Fil aulayaini ing dalem rakaat awal loro. Ing dalem rakaat awal loro. Qalu padha tanggot sinten ashabuna.
wa takunulan dadi apa al-qiraatu maca fisalisati ing dalam rakaat kang kaping 3 fisalisati ing dalam rakaat kang kaping 3 wa rabi'ati lan rakaat kang kaping 4 sawaun iku padha sawaun iku padha wa halam amata yutawilu dadekake sapa musolli sapa wong kang salat al-ula kang pertama alasannya ing atase kang kaping pindho fiha ing dalem jawab hal fiha ing dalem jawab hal wajhani utai wajah fiha ing dalem jawab hal wajhani utai wajah wal tawil ula alasannya apa toh ndawake sapa wong salat iku ndawake pada rakaat yang pertama ndawake bacaan itu di rakaat pertama alasannya yang atase rakaat yang kedua fiha tinggal menjawab hal jawab pertanyaan wajhani utai wajah asahuhuma utawi luwih sahih luwih benere karone luwih benere wajhani inda jumhuri ashabina mungguwe pendapate piro-piro sahabat kita anahu iku setune musolli lalu tawilu orang dawaake sapa musolli wasani utawi kaping pindho pendapat wajah yang kedua wa huwa utawi asani iku as-sahihu sahih indal muhaqqiqina mungguwe pira-pira wong kang ngahaki annahu iku setune musolli yutawilu iku dawaake sapa musolli wa huwa utawi asani al-mukhtar iku dipilih lil hadis sahih al-mukhtar iku kapilih lil hadis sahihi krono hadis kang sahih anna Rasulullah setuhune Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana iku ono sinten kanjeng Nabi yutawilu iku ndawaake sinten kanjeng Nabi ndawaake maca surat sinten kanjeng Nabi fil ula ing dalem rakaat kang dawaake sinten kanjeng Nabi fil ula ing dalam rakaat kang pertama ma ing bacaan la yutawilu kang ora dawaake sinten kanjeng Nabi fisaniyati ing dalam rakaat kang kaping 7 maka diperpanjang surat yang pertama, yang kedua itu pendek, derek didhawuhkan. Kenapa? Karena ada faedahnya. Wa faidatuhu utai faedahe tatwil dawaake. Yang pertama, ayyud roka iku yen to nemu sapa al-mutaakhir wong kang keri apa keri salat ar-rakaata ing rakaat al-ula kang pertama. Apa udah bisa niru kanjeng Nabi? Apa gerakapan
karipan tangi-tangi sak pondok cek mati kabeh tewas sing melek Kang Adit tok. Kang Adit itu ujian teklak ya hayya qayyum la ilaha illa anta, malah keliru ujiannya. Ya hayya qayyum la ilaha illallah Allahu akbar. Keliru ya. Malah takbiran. Wah, itu bahaya. Kumat orang ngomong. Aku sekolah terus apa? Tapi beragapan keadaan. Apa wis tak kira wis keri jebul utangi kabeh wis komat selesai. Rakaat pertama baca inna kalau mau kowe enggak mungkin sisanya. Dan kayak lah kudu itu kok beres. Apunten Kanjeng Nabi ngapunten kita derek dari dengan ini ya. Wes saya kita aku tak derek Kanjeng Nabi wis Mas. Wis ora itu mesum wis. Jadi maksudnya ki apa Kanjeng Nabi ngeki peluang ning ngene sahabate sing mangkate keri ben kumanan rakaat yang pertama. Berarti sisuk kayak subuh enggak rakaat pertama baca surat Al-Baqarah. Piye lah jadi nek ben kumani rakaat pertama kabeh ya. Jadi jam ya. Jadi maksudnya ya sing dawa lah baca apa lam yakun dilino ala dilino beno sabihi siya kena penceng mau ke sadari keserimpet apa sarongnya ternyata bolong boleh sarong gak ada misalnya jadi ini ben mengani rokaat yang pertama. Untuk kejelasan selanjutnya lebih jelasnya diterangkan sama Ustaz kita. Faslun fi ahkami nafisatin tata'alluqin bil qira'ati fis shalah. Jadi pasal ini membahas tentang hukum-hukum yang berkaitan tentang bacaan Quran di dalam sholat. Ubadihu fi tisoriha, musannif akan menyampaikan secara ringkas karena memang kita tatbiqat ini dari awal mula disusun itu secara ringkas. Kalau mau lihat lebih detailnya nanti bisa di kitab karya Imam Nawawi juga, yaitu kitab Minhajul Talibin atau kitab Rawdatul Talibin, terus bisa ke Majmu'. Nah, ini nyambung sedikit ke kisah Imam Nawawi. Jadi Imam Nawawi itu usianya singkat. Ada yang tahu berapa tahun? Ada yang tahu usia Imam Nawawi itu berapa tahun? Matika. Berapa tahun? Berapa? Dicatat ini Mbak. Menawi siapa tanda? Menawi akan untuk Al-Bantani. Berapa? Nah, usia Imam Nawawi itu 40 tahun, dan beliau ini belum atau tidak menikah. Imam Nawawi ini masa mudanya ini belum menikah sampai 40 tahun itu. Nah, masa mudanya digunakan untuk apa? Nah, misal Haki mungkin Kang Haki mungkin modal terus apa saking senengnya ilmu terus gak nikah dari sudah lagi. Aku manut Imam Nawawi.
Kayaknya nggak mungkin deh. Nah, tapi Imam Nawawi niki boten menikah atau belum menikah ini dikarenakan beliau khawatir mengko aku nikah bojoku tak gurno, tak tinggal nulis, tak tinggal moco-moco kitab. Nah, akhirnya aku dosa karena menafkahi seorang istri hukumnya. Nah, maka dari itu Imam Nawawi buat menikah dia karena rasa cintanya kepada ilmu itu mengalahkan rasa cintanya kepada wanita-wanita. Jadi gak duwe kepinginan nikah. Alah palingan gak ono sing seneng Imam Nawawi. Nah, jangan salah, Imam Nawawi itu primadonanya apa? Lelaki waktu itu. Dan akan romi wae saiki sing nyenengi wong telu lha apa meneh Imam Nawawi. Nah, ngoten. Nah, Imam Nawawi akan menyampaikan secara ringkas hukum-hukum yang masyhur di dalam kitab fikih. Nah, hukum-hukum ini di pasal ini itu tentang membaca surat Al-Fatihah. Minha annahu yajibul qira'atu fi sholat al-mafruḍah bi ijma'il ulama. Jadi menurut kesepakatan ulama membaca surat Al-Fatihah itu hukumnya wajib. Membaca surat Al-Fatihah di sholat fardu itu hukumnya wajib. Kemudian ada pendapat Imam Malik dan Imam Syafi'i dan Imam Ahmad wa jumhur ulama ini berpendapat Imam Malik itu nama lengkapnya siapa? Malik bin Anas. Mazhab yang terkenal di mazhab apa? Nah, kalau Imam Syafi'i nama lengkapnya Muhammad bin Idris. Mazhab yang terkenal dengan Syafi'i. Kenapa gak Idris sih? Kan namanya Idris. Jadi kalau nama mazhab itu nggak harus nama orang itu, bisa jadi nama kabilahnya, bisa jadi nama kakeknya, tergantung. Nah, kalau Imam Ahmad nama lengkapnya Ahmad bin Hanbal. Mazhab yang terkenal dengan mazhab Hambali. Nah, jadi menurut tiga mazhab ini, Imam mazhab Maliki, Syafi'i dan Hambali, 2 rakaat di dalam sholat fardu itu hukum membaca Al-Fatihahnya itu fardu atau fardu ain. Jadi apa fardu ain? Fardu ain siapa? Nah, fardu yang harus yang dilakukan setiap individu, setiap muslim. Nah, jadi menurut tiga mazhab ini, ketika kita melakukan sholat 2 rakaat awal itu tidak membaca surat Al-Fatihah, maka sia-sia sholat kita.
sini dikatakan apa? Qiraatul Fatihah, membaca Al-Fatihah. Gak apa-apa, gak harus, tetapi juga harus memenuhi kaidah-kaidahnya. Karena nanti ketika di kitab apa? Kitab Fathul Qorib atau kitab Safinah nanti akan dibahas tasdidnya ada berapa, terus pokoknya hukum-hukum membaca Al-Fatihahnya nanti akan dibahas. Nah, itu ketika tidak memenuhi kaidah-kaidah tersebut juga sama sia-sia, dengan catatan apa, memang tidak dibuat-buat. Nak maca Quran, maca Al-Fatihah itu digawe-gawe akhirnya sama. Nah, itu sih gak kena. Tapi nak memang misalkan ada lidah atau ilat yang kedal, misal muni muni roh jadi lam, roh kan ada seperti itu. Jadi jelas betul. Belum. Oh, apa sih yang saya selalu menggunakan apa dalil, oh Nabi Musa ya kedal. Jadinya aku juga bangga. Aku bangga kedal. Mungkin kan al ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris para nabi. Nabi yang masih kedal. Nah, mungkin kita yang kedal ini akan menjadi ulama pewarisnya Nabi. Amin. Amin. Nah, Kali Bapak saya. wali. Allah. Kali. Nah, kenapa Nabi Musa bisa kedal? Nomor mau. Jadi waktu itu ketika kok Nabi Musa uga jibuk mau gak di muat, gak dimasukkan ke dalam mulut, mungkin Nabi Musa istifaten. Nah, dengan takdir Allah umur masih kecil sing dijibuk dia mau akhirnya kita pelo. Nah, Ingin pelo. Nah, jadi ketika memang ada gangguan atau tidak disengaja membaca Al-Fatihahnya itu kurang fasih atau kurang benar, itu memang benar-benar dari apa? Dari dirinya sendiri itu sudah begitu, itu gak apa-apa. Tapi gak boleh ketika membaca surah Al-Fatihah itu dibuat-buat akhirnya tidak memenuhi kaidah-kaidahnya. Diketal-ketal terus menurut Imam Abu Hanifah ini dia mazhab yang paling sering berbeda dengan mazhab lainnya. Jadi ketika mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali itu sering bersama. Nah, mazhab Imam Abu Hanifah ini sering mengalami perbedaan. Nah, seperti ini contohnya, la tata'ayyan al-Fatihah abadan, al-Fatihah abadan. Nah, tidak masalah atau tidak apa-apa tidak membaca 2 rakaat awal sholat fardu itu tidak membaca Al-Fatihah, itu nggak apa-apa. Jadi yang kita anut itu mazhab Imam Syafi'i ya harus mengikuti keseluruhan kegiatan yang kita lakukan, yang harus mengikuti mazhab Imam Syafi'i.
Sahih Bukhari itu pasti nanti dikatakan akan menurut sebagian ulama. Nah, sebagian ulama itu ini mazhab Imam Hanafi. Mereka beda dewi. Mesti paling terkenal mazhab yang beda itu Imam Hanafi. Nah, intinya ketika sampean sholat kan ngikut mazhab Syafi'i. Sampean sholat 2 rakaat awal itu harus membaca surah Al-Fatihah. Kalau tidak membaca gimana? Misal kalau memang tidak membaca secara sengaja maka sholatnya tidak sah. Tetapi kalau tidak membacanya karena lupa bisa diganti. Nah, Al-Fatihah termasuk rukun qauli atau fi'li? Qauli. Nah, cara mengganti rukun qauli, misal tidak lupa tidak membaca surah Al-Fatihah, ilingi pas sujud, ilingi pas misal duduk di antara 2 sujud. Nah, ketika ingat itu harus langsung dibaca. Bedanya nak sholat imam, nah sholat jamaah wis ditanggung imam. Tapi nak dewe lali gak baca Al-Fatihah, ketika ingat itu harus langsung membaca. Misal Nabi sholat zuhur, rakaat pertama lali gak baca surat Al-Fatihah, ilingi ketika wis duduk di antara 2 sujud. Nah, seketika itu juga harus membaca Al-Fatihah. Dan di akhir sholat nanti harus disertai dengan sujud syahwi. Sujud syahwi hukumnya sunnah muakkad atau sunnah yang dianjurkan. Nah, beda lagi kalau yang lupa itu rukun fi'li atau rukun yang bangsa pegawaian. Nah, rukun fi'li misal Nabi sholat orang rukuk, ilingi pas sujud, ya hukum rukuk. Apakah dia harus kembali ke rukuk? Apakah dia boleh ketika ilingi pas sujud memang ya hukum rukuk, boleh langsung rukuk? Boleh mati. Boleh gak? Betul. Boleh gak? Orang Jawa. Nah, ketika yang lupa itu bangsa rukun fi'li itu apa? Itu batasnya itu gerakan yang sama. Jadi misal lali orang rukuk, misal rakaat pertama lupa gak rukuk, rakaat pertama lupa gak rukuk langsung sujud. Nah, selagi belum rukuk rakaat kedua, ini boleh langsung rukuk lagi. Langsung rukuk boleh. Tapi habis kelewat di rakaat 2 wis rukuk gak boleh. Itu bedanya rukun fi'li dan qauli ketika lupa. Nah, rukun qauli selagi awakmu iling ini langsung diucapkan. Tapi nak rukun fi'li boten. Atau aneh ojo ngasih selagi belum menemui gerakan yang sama yang dilupakan tadi. Nah, itu boleh melakukan lagi. Contohnya rakaat pertama kumrukuk, selagi kumrukuk ke rakaat kedua, ini berarti langsung rukuknya boleh. Tetapi kalau sudah rakaat 2 itu sudah rukuk kembali, nggak boleh. Misal rakaat kedua wis rukuk,
oh ya aku mau rakaat pertama aku ruko. Nah, tetap lanjut aja. Terangannya dilanjutkan besok lagi. Sholat dua dulu. Al-Fatihah.